Hingað eru komin Benedikt Jóhannesson og Katrín Helga Hallgrímsdóttir. Þið voru saman og fleiri að stofna félagsskap núna á föstudaginn sem heitir sjálfstæðir Evrópusinnar. Og þetta er sem sagt, þetta er fólk á hægri væng stjórnmálanna í sjálfstæðisflokknum sem er að stofna vettvang Evrópumál sem starfar innan flokksins. Og þetta er kannski svolítið merkilegt að því leita margir halda því fram og ég held að það sé nokkuð til í því að Ísland fari aldrei inn í Evrópusambandið nema að sjálfstæðisflokkurinn sé að einhver leiti með. En nú er alltaf ljóst að sjálfstæðisflokkurinn er klofinn í þessu opinbera stefna flokksins hefur verið svo að við eigum ekki erindi þarna inn. Ég spyr svona, hvað vakir fyrir ykkur með því að stofna? Já, þetta er akkurat rétt. Ég held að það sé rétt mat að sjálfstæðisflokkurinn verður að koma að þessu máli af þunga. Nú er staða málsins sú, alveg sama hvaða skoðumenn hafa á því að öðru leyti, að það er búið að sækja aðild og við verðum væntanlega viðurkennt sem samningsaðila núna á næstu vikum sem þýðir það að samningaviðræður fara að byrja mjög fljótlega. Þannig að nú er bara þjóðin öll á einum báti. Við verðum að ná sem bestum samningi, við verðum að ná sem bestum árangri í þessum samningaviðræðum. Við verðum að skilja við öll semst hvað snúast þessi samninga, það má ekki vera neitt pukur. Við verðum að leggjast öll á árarnar að ná sem bestum árangri þar sem að sveigjanleiki er og skýra okkar málstað sem best. Og ég held að það á við sjálfstæðisflokkinn ekki síður en aðra flokka. Sjálfstæðisflokkinn hefur reyndar alltaf verið leiðandi í því að Ísland taki þátt í vestrænu samstarfi og frjálsum samskiptum við önnur ríki og ég held að sjálfstæðisflokkinn ætti líka vera leiðandi í þessar umræðu. En er ekki samt einboðið að það eru það stefnir í mjög hörð átök innan sjálfstæðisflokksins þetta mál því að það eru menn sem eru eru algjörlega hatra meira á móti þessu. Já, en ég held að það geti enginn verið á móti því að við eigum að ná eins góðum samningi eins og mögulegt er núna. En heldur þú ekki einhverju vilji frekar að vondan samning svo hann verið örugglega felldur? Það er beinlínis sagt í ályktun landsfundar að sum mál verði ekki skýrð nema með samningaviðræðum, til dæmis gjaldeyrismálin og það er yfirgnæfandi fylgi, hugsa ég, innan sjálfstæðisflokksins við það að menn hætta að nota krónuna. Já. Og menn vilja sjá hvað komast við langt með það. Gætu við náð samningum til dæmis bara það atri? Það verður náttúrulega ekki skýrt nema menn tali saman og ég held að lærdómur til dæmis á Icesave núna er það menn eiga ekki að pukrast með alþjóðlega samninga, menn eiga ekki að gera það á grundvelli eins flokks, heldur ég að reyna að gera þetta öll saman. Já, en hvernig ætlið að beita ykkur innan flokksins? Já, með umræðu. Það hlýtur alltaf að vera jákvætt líka að við fáum þarna vettvang þar sem að framfer þá upplýst og góð umræða og fyrir þá fólk á hægri vang stjórnmáluna og menn geti þá rætt saman og upplýst hann og skýran hátt og sé ekki ykkur skotgröfum og þótt að menn sé ekki sammála þá allavega verði umræðan betri í fyrir vikið. En þú fluttir erindi á þessum fundi fullveldið og það er náttúrulega augljóst að innan sjálfstæðisflokksins það er kannski, þetta heitir náttúrulega sjálfstæðisflokkurinn og það er kannski það sem að menn eru hafa mestar áhyggjur af innan sjálfstæðisflokksins og svo eru náttúrulega sjávarútvegsmálin og fleira. En ertu þeirra skoðunar að við töpum ekki svo mikla fullveldi okkar að við getum haldið nægilegu fullveldi innan Evrópusambandsins? Það er rétt hjá þér. Ég flutti þarna erindi um fullveldið og ég held að það sé alveg menn séu sammála það að við munum þurfa framselja töluvert af fullveldinu við inngöngu í Evrópusambandið. Og það mun gerast með nokkrum hætti, það munum taka hér gildi beint reglur sem að við munum ekki hafa beina í hlutuna því að samþykkja, Alþingi mun ekki koma að því beint. Við munum vera bundin við úrskurði dómstólsins að hluta og gera samninga við þriðju ríki sem að Evrópusambandið gerir í okkar nafni, þannig að það er alveg óumdeilt að það verður framsal. Við getum ekki gert tvíhliða samninga eins og Ekki að við verðum bundin við samninga sem Evrópusambandið gerir fyrir okkur. En ég held að á móti kemur að við fáum áhrif annars staðar og völd í staðinn. Já. Og auðvitað verður það alltaf matsatriði hvort það verður meira eða minna. Já. En ég sagði nú svona í gamni að dagurinn þegar að Íslendingur verður framkvæmdastjóri Evrópusambandsins að ég meina þá eru nú Íslendingararnir ansi valdamiklir innan Evrópusambandsins. Og ég til dæmis að varðandi svona völd þá og áhrif Íslands að þá munum við hafa meiri völd og áhrif í alþjóðaumræðinu heldur við höfum núna. Já. Ég meina við til dæmis bara við komum ekkit að borðinu í þegar að stórríkin er að tala saman. En þar munum við þá vera með
sem hluti af sambandinu, sko. Við erum náttúrulega háð, við fáum gjörðir Evrópusambandsins í gegnum EES og höfum ekkert meira að segja. Nú, Pál Frísvold sem var hérna hjá mér daginn fór með norsku Evrópusambandsins, hann var að tala að í Noregi þeir voru með sér farnir að vera með sko njósnara inn í Evrópusambandinu til þess að reyna að frétta norðmenn hvað væri að gerast, sko, því þeir hefðu ekki aðgang að ákvörðunum. En svo held ég svo sem að þetta sé ekki endilega, sko, eigi að vera hérna endapunkturinn. Auðvitað þurfum að fara í gegnum þetta allt saman, bæði með fullveldið og sjávarútveginn og landbúnaðinn og hérna meti og meta kost og gallana og sjá hvernig samningurinn verður og allt þetta. En að einhver leiti held ég þetta verði á endanum spurningum það hvort að bara hvað hverjum og einum finnst það hvort að við eigum heima í Evrópu eða ekki. Já. Og Evrópusambandið mun breytast og halda áfram breytast. Þannig að þótt að við kjósum einhvern samning eftir 1, 2, 3 ár, að þá verður Evrópusambandið orðið eitthvað allt annað eftir 20-30 ár. Bara segja sem dæmi þegar að það er ekki Evrópusambandið er ekki að sama og þegar Danir kom inn í 1972. Nei. Þannig að svona ég held að við verðum líka svolítið að bara hvert og eitt okkar að vita það í hjartanu erum við Evrópumenn eða ekki. En það hefur verið alveg sérstaklega ég segi bara illa haldið á þessu mörkuleiti. Þetta verið Evrópusambandsaðildin hefur þvælst inn í Icesave-málið. Ríkisstjórnin virðist ekki hafa neina forystu í þessu máli. Ég meina hún kulofin, Samfylkingin er eins og í felum í ríkisstjórninni margir ráðherrar hennar, þannig að þetta er svona einhvern veginn myndi ég halda ef ég væri mjög harður Evrópusinni þá myndi ég ímynda mér að þetta mál það stemdi í þetta er bara felt. Já, eins og stemmingin er núna er engin vafa á því að það er ekki, fólk er ekki spennt fyrir því. Menn hafa séð það að Ísland hefur einangrast eftir hrunið og mjög margir segja, heyrðu, já, nú skulum við skulum sína að við þurfum ekkert á þeim að halda. Við skulum bara halda okkar málstað fram. Ég hef nefnilega við einmitt að taka hina afstöðuna, það að segja, við skulum taka þátt í alþjóðasamfélagi þjóðana, að þú segir nú, þetta sjálfstæðisflokkur, en sjálfstæði, það felst ekki í einangrun. Sjálfstæði felst í því að velja sér félaga. Fram að þessu hefur alltaf valið okkur þessar vestræn lýðræðisþjóðir sem félaga og þannig að það er bara lógist að halda áfram og segja nú komið þarna vettvangur sem heitir Evrópusambandið, við erum nú þegar inn í því að 70% kannski eða svo, við skulum staka skrefið lengra og sjá hvort við viljum ekki fara alla leið. En þú ert alveg samfærður við eigum heima þarna? Ég held við eigum heima þarna, en það er ekki þar með sagt að við getum sagt það á þessari stundu að samningurinn þegar að hann liggur fyrir, að hann verði fullnægjandi. Ég held við fáum bara eitt séns núna, ef við tökum reynslu normanna, þeir fengu séns 72-3. Þeir felldu þá, þeir fengu aftur séns 20 ára seinna og felldu aftur reyndar. En þetta er ekkit sem dæmi sem að ef við ákveðum að segja nei, og þá verðum við bara að snúa okkur öðru og þá verðum við áfram einangruð að hluta til og til dæmis með einangraða mynt. Við verðum þurfa að borga áfram hærri vexti hér á landi heldur annað stað, við erum með meiri óvissu í gengis og efnahagsmálum og við höfum ekki þennan pólitíska stuðning sem við myndum hafa af félögum okkur í Evrópu. En nú er það Evrópa, þetta þurfum við og það er það sem En nú er það Evrópa að vissulega í krísu, sko. Það eru alltaf að ganga einhverja krísur yfir Evrópu. Það er mörg lönd þar sem eru illa stödd, Spánn, Lettland og ekki síst Grikkland. Og það er komin eftir þessi gjá í evrunni, það eru löndin sem að stóru löndin og svo er það löndin sem er illa stödd eins og Grikkland og maður er ekki að sjá Evrópusambandið almennilega leysa þetta. Að mörgu leitir þetta náttúrulega kannski bara ágætt fyrir þá umræðinni hérna á Íslandi að þetta sé að gerast núna því að þegar að því kemur að við þurfum að velja þá einhvern veginn erum við búin að sjá hvernig úr þessu spilast. Já. Og hvort að þetta sé þá félagskapur sem að við viljum vera í eða ekki eftir hvernig þetta má leysist. Er Evrópa að hjálpa Grikkjum eins og þeir þurfa? Okkur finnst þið er einangraði núna. Já. En það er þó komnir strax aðilega til Grikklands og að ræða við þá og aðtúa getum við hjálpað með einhverju móti. En Evra til dæmis, hún leysir menn ekki undan ábyrgð, hún þvert á móti setur á menn mikla ábyrgð. Aha. Og til dæmis Grikkir og Írar og Lettar þeir hegðuðu sér ekki með þeim hætti, þeir tóku alveg eins og Íslendinga gerðu allt og mikið af lánum, tóku allt og mikla áhættu. Þetta mega menn bara ekki gera og þetta neyðir menn í raun og veru til aga
En það samt sem áður þannig að ef menn gangast ekki undir hann þá lenda menn í vandræðum. Og það að sjá að gerist. En þetta alltaf mikið prósent fyrir Evrópusamstarfið og Evrópusambandið. Alveg. Að þú veist hvort að þessum minni bræðrum eða þessum bræðrum sem í vandræðum verið hjálpa eða hvort að það eru bara hagsmunir Þjóðverja sem að ráða eða hagsmunir Seðlabankans í hérna Frankfurt. En það gæti verið sameiginlegir hagsmunir núna að nú ættu bara Þjóðverjar og Grikkir sameiginlega hagsmuni. Já. Það einmitt það sem að maður heldur fram. Getið þið fullyrt við mig að Ísland ja haldi sínum auðlindum í gegnum þetta Evrópufelgi? Nægilegri stjórn yfir sínum auðlindum? Maður getur ekki fullyrt það fyrirfram og auðvitað verður þetta eitt af stóru málunum sem að eftir hvernig niðurstaðan verður ákvæmt veginn atkvæðagreiðslu myndi fara sko en ég myndi ekki fóra fullyrt það hvernig hvaða niðurstaða við fáum úr samningi það. Já, ég fullyrði það að í sambandi við fallvatn, jarðhita og annað, þá öll löggjöf Evrópusambandsins stígar í gildi núna á Íslandi. Þannig að það mun ekki breyta neinu. Þannig að eina auðlindin, þar sem að þetta skiptir verulegumáli, sjávarútvegsauðlindin. Þar það þannig að við munum halda okkar fiskveiðistjórnarkerfi, þar sem við ráðum hvernig kvótin Það mun ekki aðrar þjóðir fá réttindi til þess að veiða í íslenskri fiskveiðilögsögu okkar staðbundnum stofna. Það hins vegar ákveðin atriði, til dæmis hvernig heildarkvótin ákveðin. Það mjög stórt atriði sem við þurfum að taka á og það meðal þess sem við þurfum að ræða hér heim og setja okkur samningsmarkmið með. Og hvað gerum við með flökkustofna? Nú, samkvæmt alþjóðasamningum sem við erum þegar aðilar að, þá ber okkur að semja þetta. Nú erum við að semja á móti normanum og móti Evrópusambandinu. Þegar við verðum komin inn, ef að það gerist, nú, þá erum við að semja, þá erum við orðin hluti af hópnum. En þetta skiptir óskaplega miklu máli af því að aðstæður í sjávarríkinu geta breyst líka. Hvað ef að þorskurinn sem að núna hérna okkar aðalstofn, fer að synda einhvern veginn öðruvísi vegna þess að sjórinn kólnar eða hitnar, straumar verða öðruvísi. Þetta alltaf skoða vel, en ég sé, við erum öll á sama báti, þess vegna eigum við að ræða þetta og vinna að því að samningurum verði sem bestur og þar með talið útvegsmenn og bændur, öllar eru að ná sem bestum samningi og náttúrulega sjálfstæðismenn, samfylkingamenn og aðrir. Svo metum við samningin þegar að uppistæðið var hann nógu góður. Þakka ykkur fyrir að koma í þáttinn Katrín og Benedikt. Við ætlum að enda þetta með smá umfjöllunum í nýjan vettvang á vefnum þar sem er hægt að taka í afstöðu til hinna stærri þjóðmála og dálítið skemmtilegur fítust þarna í gangi.